Baigné de soleil, le salon dégage une atmosphère chaleureuse, où Whiskers observe le monde avec une indifférence féline. Dans un tourbillon d'exubérance, Buster court après sa queue, ses aboiements joyeux remplissant l'air paisible. Un contraste silencieux se dévoile, alors que la sérénité de Whiskers rencontre l'énergie illimitée de Buster, peignant un tableau vivant d'harmonie domestique. Imperturbable face à la désapprobation de Whiskers, Buster poursuit ses pitreries bruyantes, se délectant de son chaos ludique. Whiskers rétorque. Votre comportement est embarrassant, sa voix empreinte d'une désapprobation aristocratique. Avec un enthousiasme inébranlable, Buster répond. Rejoins-moi, Whiskers. Son invitation remplie d'une espièglerie irrésistible. Avec une élégance forcée, Moustache commence à simuler la poursuite de sa queue, suscitant une réaction joyeuse de Buster. La mascarade se dissout en une compétition ridicule de poursuite de queue alors qu'ils déchirent tous les deux le salon. Épuisés mais contents, ils s'effondrent en un tas, leur énergie ludique dépensée. Max, reniflant frénétiquement autour du tapis, sa queue un flou d'excitation. Je ne le trouve nulle part, Fanny. Tout est une question de patience et de précision. Deux choses que toi, ma chère, sont un peu courts. Max, s'arrête une seconde, s'assoit en arrière et réfléchit intensément. D'accord, patience, précision. Et si ce n'est pas sous quelque chose, mais à l'intérieur de quelque chose? Fanny, les yeux se rétrécissant avec curiosité. Intéressant. Vous commencez à comprendre. Max, les yeux s'écarquillent, se levant avec excitation. Ah ah, je sais où il est maintenant. Max court vers le petit panier, en osier dans le coin de la pièce. Il fouille dedans, en sort un os en peluche, puis s'arrête. Max, attends, ce n'est pas ça. Mais c'est si doux et moelleux. Peut être juste une petite partie avec ça. Fanny, levant les yeux au ciel, concentre-toi, Max. Je ne trouverai jamais la balle si tu continues à être distrait par chaque jouet que tu vois. Max, soupirant mais déterminé. D'accord, d'accord. Retour à la mission. Max aperçoit finalement une petite balle, quelque peu camouflée, coincée entre deux coussins du canapé. Sa queue se met à remuer encore plus vite. Max, avec excitation, le voilà. Je l'ai trouvé. J'ai trouvé la balle, Fanny. Fanny, souriant avec suffisance d'en haut. Tu l'as trouvé, hein? Ça t'a pris assez longtemps. J'ai presque pensé que tu abandonnerais. Max, tenant fièrement la balle dans sa gueule, trottinant vers Fanny. Aucune chance! Je n'abandonne jamais. Regarde, je l'ai. Maintenant, quoi? Fanny, souriant. Maintenant, on joue. Max, laissant tomber la balle aux pieds de Fanny, levant les yeux avec de grands yeux pleins d'espoir. On le fait? Tu vas enfin jouer avec moi? Fanny, jouant avec la balle avec sa patte. Peut être, mais seulement si tu fais attention à ça. Je ne veux pas qu'il roule encore sous le canapé. Max, hochant la tête avec empressement, la queue remuant sauvagement. Je le promets. Je le promets. Fanny roule lentement la balle vers Max d'un coup de poignet de sa patte, et Max se jette dessus avec empressement, sautant de joie. Max, aboyant joyeusement, sautant en rond, c'est tellement amusant. Tu es super doué pour ça, Fanny. Qui aurait cru que tu avais ça en toi? Fanny, souriant, le regardant avec une expression amusée. Vous m'avez sous-estimé, Max. J'ai de nombreux talents. Max, s'arrêtant une seconde, haletant, la regardant avec admiration. Je suppose que oui, mais vous savez, vous n'êtes pas si mauvais pour un chat. Fanny, riant doucement. Et vous n'êtes pas si mauvais pour un chien. Ils continuent à jouer ensemble. Fanny frappant la balle avec des mouvements précis et gracieux, tandis que Max rebondit autour, profitant du jeu. Max, alors qu'il roule sur le dos en jouant avec la balle entre ses pattes. Alors, qu'en dites-vous? D'autres jeux demain? On pourrait même aller dehors, si vous n'avez pas trop peur. Max, souriant largement. Prête, Fanny? Tu as promis qu'on jouerait dehors aujourd'hui. Fanny, relevant un sourcil, toujours nonchalante. Je n'ai rien promis, Max. J'ai dit que j'y réfléchirais. Tu sais, je suis... Fanny, le regardant attentivement, faisant semblant d'y réfléchir. Vous regardez courir partout comme un fou de chaos pourrait être divertissant, je suppose. Supposons, mais seulement parce que je suis d'humeur pour quelque chose d'amusant. Max, se jetant dessus avec excitation. Oui, c'est un marché. Fanny, souriant légèrement, sa queue remuant avec amusement. Bien, bien. Mais si je fais ça, nous jouons à ma façon. Pas d'aboiement sauvage et non coordonné, ni de saut dans les buissons, compris? Max, hochant la tête rapidement, ravi. Compris. Je serai parfaitement sage, Fanny. Attendez un peu. Max et Fanny partent. Dehors,
où l'herbe verte luxuriante de la cour s'étend devant eux. Max s'élance immédiatement, courant en rond, sa queue un flou, tandis que Fanny regarde, les yeux à moitié fermés et amusée. Max, barre, le roi joyeusement courant près d'elle. Ceci est incroyable. Tu dois essayer ça, Fanny. L'herbe est si agréable et fraîche. Fanny, assise proprement sur l'herbe, regardant le sol avec dégoût. Ça a l'air doux, mais je ne suis pas convaincue. J'aime mes pattes propres, merci beaucoup. Max dérape pour s'arrêter devant Fanny, haletant lourdement mais clairement excité. Max, haletant, il faut que tu essaies, Fanny. Tu ne croyez à quel point il est amusant de courir. Je peux vous montrer comment. Fanny, le regardant, amusée mais réticente. Je n'ai pas besoin de courir pour m'amuser, Max. Mais je suppose que je pourrais vous faire plaisir un instant. Elle se tient, s'élève gracieusement et fait quelques pas dans l'herbe, soulevant soigneusement chaque patte, l'inspectant avec un soin exagéré. Max, riant, la queue qui remue. Tu es une telle reine du drame, Fanny. Tu sais, ça, c'est juste de l'herbe. Ce n'est pas grave. Fanny, en souriant narquoisement. Je n'apprécie pas d'avoir de la terre entre les orteils, Max. Contrairement à toi, j'ai des standards. Max, avec un sérieux moqueur. Peut-être devrais-tu baisser tes standards juste un peu ça alors. L'herbe c'est le meilleur. Soudain, Max aperçoit un papillon qui vole à proximité et se précipite après lui, sa queue remuant comme une folle. Max, avec excitation, regardez, un papillon, je parie que je peux l'attraper. Annie, souriant sournoisement, le regardant par derrière. Je vais te donner une longueur d'avance, Max. Essaie de ne pas trébucher sur tes propres pieds. Max se rue après le papillon, aboyant joyeusement, tandis que Fanny regarde avec un âme expression utilisée. Il trébuche sur ses propres jambes, tombe dans une petite flaque de boue, et en ressort quelque peu embarrassé mais toujours enthousiaste. Max, se secouant le